Nei ta, minute 1 silent prayer. Hmar pasalṭha hnam ta dinga, a ram ti sa naw ka ti, hnam ta dinga tam tak hringnahai chen inhlan umhai, zieka ei hriethai le zieka ziek lohai, an renga an hriet zingna dingin, an ta dingin ṭawngṭaina, an sung le an kuohai, an nauhai ta dinga tlawmte ṭawngṭaina minute 1 ei renga ngirin nei ta. Hi program hi nangma hmingin kan hung hawng a, i ropuiziehai hung inlangtir bawk dingin a tharin kan ngen bawk che. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che a nih. Amen. Aina belang lang si, an tuor lai hmel a sawn. Van khuorun lum hnung tieng sawnin zamzai rel lo ding aw. Tun zai an rel, an len ruol ding, fam changhai sul hnunga. Khum zo um ding kei ka ring naw, van hnuoi hnam tin lai hin. Thlirin lunglai a van na nge, fam hnung rau thla iengtin ngai maw. Mi hrang val ruolhai saw en tu, hnam vak vaina invaipui a, ṭun relhai saw a mawi chuong ngei an silfen ṭik le saruokna. Hnam hmangaina hmel an lang si, an tuor lai hmel a sawn. Ka lawm e. Respected Chief Guest, President of the Karbi Anglong Hmar Association and other leaders, and those who are coming here, I greet you all in remembrance of those who sacrifice their lives, those who make the highest, the supreme sacrifice towards the advancement and development of the Hmar community. Ei hriet seng angin Hmar Martyrs Day tia ei inbuk le vawisun ni chena ei la hmang hi May ni 16, Mizorama Hmar political party, Hmar People's Convention volunteer hai le Mizoram Armed Police hai ralthuom hmanga an inbeina a thi hmasa tak hai thi ni a nih a. Chu chu kum 1989 May ni 16 a nih ti khawm ei hriet seng a. A thi hmasa tak hai hi tlangval pahni, Lienhmingthang le Lalhuoplien an nih. Lienhmingthang Sartuinek, Lalhuoplien Ṭinghmun ni lo, Sakawrdai a nih. Hi hun lai hin kei khawm Mizorama ka la um a. An ruong nghaktu pawla hin ka la ṭhang hman a. A zo sawt naw te, a thla nawk el, thla khat tling ta lo, kar hni hnunga hin Mizoram ka lo suoksan ve ta leiin a hnung tieng pei chanchin hi ka hriet tam naw a. Iengkhawm ni sien la, Mizorama Hmar politics a hung inṭan tira inthawkin ka la um ve a. Memorandum pathum an ziek a, Prime Minister, Mizoram Governor le Mizoram Chief Minister-a an submit pathum hai laia pakhat kha ka ziek a ni ve nghe nghe a. Chuongchun palaia khawm a ruk khawmin ka lo fe ve hlak a. Governor hmuna le Chief Minister hmuna hin ka ṭhang ve ve a, amiruokchu sawt ka ṭhang thei ta naw a. Chu hnungin buoina fe peiin hieng hin mi tam takin hringna an chan a. Ṭhenkhat chun ieng leia HPC volunteer hai thi ni hi Hmar haiin Martyr Day ei ti el am a na, chu hma chu hnungin Hmar hnam hmingin hringna inhlan mi ieman tawk an um tho an nawm a ni ti hi question a um zeu zeu ta. Article hai khawm social media hai ei hmu hlak ka ring a. An dik a, kei khawmin ka support tho a. Iengkhawm ni sien la, mani kuong lo nawra ngaidan hril hril hi an dik chuong naw a. A ngaituotu, a reltu an um a. Chuonghaiin an ngaituo a, an rel. Ei hotuhai, ei hnam ṭhuoituhaiin inhmukhawmna, inkhawm neia an rel thu awi taka zawm hi mipuiin ei thaw ding niin an lang a. Chuleiin chun hi hi kei khawmin ka support ta. Vawisun ni hi Hmar Martyrs Day ei ti a nih. Chun hi hi ni kher lovin tu hmaa hnam hminga lo thi tahai thi ni kha hmang lem ei tiu tiin la khawm ka support tho a. Chun hnam dang dang hai hin Martyrs Day an nei am ka hriet naw a, an nei ngai khawm ka hriet naw a. Ei hnam unau ngei ngei hai, Lusei hai ti inla, Mizo hai khawmin independent an nawrna volunteer tam tak an thi a, chuonghai thi ni chu Martyr Day-a an hmang chu ka hriet naw a. Chu bakah Manipur tieng hnam dang dang, a Gangte, Vaiphei, a Paite, Kuki zawng khawma hnam thila hringna lo chan tam tak an um ta a, ei hriet vawng a. Martyr Day an nei am ka hriet naw a. Eini nei nei bik hi ei var lei am a ni, annawleh kal hmang ei hriet naw lei chu ka hriet chuong naw a. Ei hi Martyr Day hi thaw chi khawm a ni am a ni, a ti an um khawmin a awm ka ti a, nei ding ei ti khawmin a awm ka ti a. Chuongchun mipui ei ni leiin ei hotuhai thu awi taka zawm phawt kha a ṭhain ka hriet a, chu chu mipuiin ei inchuk dingin ka hei dit a. Chun Martyr Day hmangna hin kei khawm ka lo ṭhang ve zeu zeu ta. Nikum khan ei khawtlanga hmangna khan ṭhang ding anga ngaiin hotuhai khawma a hranpa takin an mi hung phone ve a, amiruokchu ka hmang thei naw a. A san chu thla hni advance-in hmun danga hmang dingin engagement ka lo siem leiin ka hmang thei naw a. Pawi ka ti a, tukum ka hung hmang thei a. Chuong hmun danga lo hmanga, hmang thei ngai naw ni lang khawm, ditsak taka hun an mi pek khawm hi lawmthu chu ka lang hril hram hram ni sien la. Martyr Day ei hmang zat hin lungril natna ding ka hmu hlak a. Chuleiin chun inhawi khawm ka ti ngai naw a. Thuhriltu ni khawm rinum ka ti a. A ṭhen chun YouTube vela in lo hmu el thei a. Kum khat lai khan Aizawla Bero tlanga ropui deuin an hmang a, chu ṭum chun a ni, hun a ni pek hrim le an mi fiel hrim ni lo, ka hang inzin remchang lai ni leiin a tla chawpin hun kan pek ding chena i hung ngei ngei a ngai an ti a. Mi lawm naw ti niu mi pe dal ro ka ti a chu, an hotuhaiin, "E, nang ngei ni hril a ṭha ni," an ti leiin ka va hril a. Hotu hluihai kha ka beina ang reng khawp el a, kan pha lam vang a, ana chu ka lungril natnahai kha bun thlak ka nuom em leiin khang khan ka hril a. A ṭhen lem kha chu ka hril zo khan an suok deu nal nal ni awm a na, ka hriet vawng naw a. Chu chu vawisun hin repeat nawng ka ta. A thei chun YouTube-a khan zawng inla, Bero tlang Martyrs Day. A kum che kha ka hriet el ta naw a, 2012 bawr vel a ni dim. Chu hma chun 1995 lai khan Sakawrdai-a ei hmunpui taka an hmang bawk a, kan tuok fuk a. Chu khawm chun thuhril dingin an mi hung fiel a. Ka zu bei nghek a, ka lungril a na bawk a. A san chu a tira inthoka a idea lo phan laia ṭhang ve a. An memorandum hai khawm zieka bawzui a, an submit-na hai khawm a zat ve neka tam lo bawzui ka ni ve na zar le. Vawisun ni chena ei fe dan enin, iemani chang hin chu lungril chu a na hlak a nih. Amiruokchu, chuong po po chu vawisun hin inzawt a remchang ta naw a. Tawite hun ei nei a ni leiin. Chu nek hmanin ka ngaituona um chu, kum tin Martyr Day ei hmang tung ta pei a, hi a kum 30 a lo hnai ta, ei hmang inthokin a 28, 29-na vel ni tang a ta. Chuong anga ei tlangvalhai tam takin inpekna inthuk tak le hnam ta dinga an lo inpe a, a ṭhen lem hi chu tlanse thei ni ei sienla khawm tlanse nuom loa thi chil an ni ti chu ei hriet ve tho a nih. Chun HPC buoina chungchang bika thihai ei hang list out hin mi 40 chuong, 44 mani list siem a ni hlak a. Social media hai khawm an post nasa a, hmu tawl ei ta. Khang ang khawpa inza a, kum tina hnam pumpuiin ei hmang lawi lawi lai hin an hming tak ngiel khawm ziek dik hlei thei lo. Ka ziek dik am dik naw am ti khawm ngaisak loa, an copy-na inthoka an dik naw khawma check nawnna chang khawm hre lo ei tam khawp el a. Hi hi pha pha le hin lungril a na phawt a. Chu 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 thil minor deu a la ni nawk a. Hieng ang khawpa mihriem tam ei seng a, thisen le hringna ei seng hin ieng am a suok a, a suok suna khan ei ṭhuoituhai le mipui hin ieng am beiseiin hnam ta dinga ṭha ei ngaituoin ei fepui a ti hi lungril suknatu pahnina a ni bawk a. Ramhnuoia inthokin an hung suok a, a invawt kai tiin sawrkarin council ranna dinga tlawmte an pek an hei inchu nghal. Hotu nina an inchu, vawisun ni chen hin HPC chu inthlang khawm inthlang thei ta lo, Election Commission-a inhektu, a party khawm ngir thei ta lo, Election Commission-in a recognize tak chun rawi pathum khawm nei zo ta lo, a dang po po a rawi neihai HPC ni thei ta lo. HPC hminga mi'n election a lo contest le court-a hek pei, chuong ang hnam chu ei nih. Vawisuna hringna lo chan ta, um ta lo hai hin hung hmu sien chu an lungril chu na ve ngawt a ti chu ka ring a. Chuleiin ei ngaituo nawn chu a ṭul ka ti. Iengkhawm ti sienla, ka tieng pang kha ei hriet sa vawng a na, hun sienla tawite a ka ngaituona um vawisuna ka hung phu suok nuom chu. Hi lai hin, hieng ang khawpa politics ei lo fepui ta a, ṭhalai tam takin an lo thi pha ta a. A platoon, a platoon-a siem khawp hringna ei chan ta hnung hin, ieng am ei hma hin zawna inlien tham a um a ti hi ngaituo inla ka nuom a, chu chu the big question ahead. Ei hnamin ei hmasuon dinga ka dit leng ei ngaituo dinga dit a um a, chu chu tawitein hei hril ka ta. Hienga mani hringna ngei khawm ngai poimaw hlei thei lo khawpa ṭhalai tam takin an hun an buoipui le martyr an ni lo chang pha hiel hi ieng thil am a ni hrim hrim a, chu chu thil chu martyr pui khawp a lo ni a, hi zat an martyr a ni chun a puitling am, a puitling naw ni chun chu sukpuitling ding chun vawisuna ṭhalaihai hin ieng am ngaituona ei nei a ti kha big question pakhatna ni raw se. A pahnina, iengkim huoma mani hringna chan a ṭul khawma chan inhuom chau ni lova, a tak taka hringna chan hiel khawpa an lo buoipui hi a hlawtling ta am? A la hlawtling hri naw am a nih? Annawleh a ṭul ei tipui am? A ṭul kher chuong lem hi, games and sport ei nei thei a, football ei pet thei chun a hun tawk a ni naw am ei ti el am a nih? Vawisun ni social media le news ei en a, khawlai rama khawm fe inla, Aizawl ti naw a chu Hmar Martyrs Day an hmangna chu football a nih. A dang bek bek a um tawh. Football kha ka sawisel naw a. Tu hma Hmar Martyrs Day ei nei hma khawma Hmar Pasalṭha Cup kum tin lo insuo hlak a nih a. Chuong chun football chu ei lo fepui hlak a nih. Amiruokchu Martyr Day a nina neka a football-a hrat tumna le field sunga insuol ngam hiel khawpa ṭhanglakna hi an dik chie am an ti ngaituo ngei ei tiu. Khang anga an lo thipui le an lo buoipui in le lo hluo lum thei loa an lo um a, an lo tlan kuolpui thil kha, kha sukpuitling ding khan ieng am hmalakna ei nei a? Mani'n annawleh ei nei naw a ni khawmin ngaituona bek ei pek hlak am? Chu ngaituona inthok chun ngaituo suok le rawtna ei nei am ti kha ngaituo sa ngei ei tiu. Chun tu chena Hmar Martyrs ei tihai hi political martyrs an ni a. Politics chu a poimaw hrim a. Politics ei ti chu kawng tin renga hmasawnna ding, a renga hmasawnna lampui popo intel khawma an nghatna a lungphum a nih. A foundation a nih. Politics-a lut ve kher naw inla khawm hmasawnna ding kawng dang dang a um a, kha politics-a inthoka hmasawnna kau peng dang dang, education-a, social-a, annawleh economic-a, thil dang danga peng hrang hranga hmasawnna, advancement and development a fena dinga khan kau peng pakhata bek ei ṭhang ve hlak am? Tha le zung, ngaituona, mani hun hlu, sum le pai, thlantui ei seng ta, iengzam ei seng ta. An leh ei seng ta lo ni sien la kha taka khan hun tawk ei ti ta am? Vawisuna ei phak chin hi, hi chen ding hi a nih ti thei ning a ti, ti kha ei ngaituona ding ni sa sien la. Ei ṭhalaihai, mi hi zat lo inpehai hi ka hriet naw iemani tawk an um nak a, a zat ve vel hi ka hriet ngai an nia. A ṭhen lem chu ka ṭhenum, ka tuolbawm, tukvera hme ka inthurpui phak deu thawhai an nia. A ṭhen chu ka student hai an nia. A ṭhen chu ka nuhai u renga a naupang tak pasal khawm a ṭhang a. Chu nu chung chara mi a thi ve a, ama lem chu hming chunghnunga hma chara HPC president a ni nghe nghe, ka pute, ka nuhai u renga naupang tak dawt a mi dawn tleitu. Chuong ang hai chu a nia. Khang ang hai tuorna khan ei nia ieng am thu hril a ti kha tawite hienga big question ka hung tiem lang ta hai po po a khaikhawmtu chu ei nia ieng am thu hril a, ei nia ieng am thaw ding a mi pek a ti kha ni sien la. Vawisun tournament la neiin final ei khel ding a na. A tu khawm lo hrat inla, a ṭha vawng. A hrat ding le hrat naw ding ṭan bik nei thei khawm niin kan hriet naw a. Zani khawm ka en, ṭan bik ka nei nawh. A pawl le a var ringawt khan ka lo ṭhe nih. Amiruokchu, khang po po ei thaw lai khan, ei nia ieng am chi a tu a. Chun vawisun hin, Hmar Martyrs Day a ni lei ringawtin, Hmar hnam angin ngaituo naw inla. Hnam Hmar ni chi lo ei lo um a ni khawmin, ei hnam senga khan ieng am tu a nei a ti kha ei ngaituo dingin ka dit a. Chun Hmar ei ti hin a huom lien hle a, tlar hni khat chau la zuk bel inla. In my opinion, in my search for the true and acceptable Hmar history, I have visited a lot of places in India and abroad, and I have collected more than 200 books and other documents, and I think Anal is one of the Hmar clan. Few days back, I have visited the Anal concentration area in Manipur, that is Chakpikarong, I think. I have visited Chakpikarong, I have visited Anal villages, I have met some of them. One of my missionaries is from Anal community, and by reading the history, the culture, and other aspects of the Anal, including the language and the language structure and the linguistic foundation, I sincerely and totally think that Anal is a Hmar. So, those who are coming today, everybody from other tribes, we are all Hmars because we are living in the northern side of the other part of India. Hmar means north in literal translation. Hmar means north. So those who are not living in southern India are Hmar. And vawisun hin ei nia inchuk ding ṭha tak hi Martyr Day hin mi pe ngei raw se ti hi ka beiseina le ka duthusam a na. Hmar hnam dam zing raw se, ka lawm e. Chu zawng ve in, Hmar mi hrang han an hringna an hlan. Mi hrang khawm lo chang hai, in ta ding hun le ni, a tharin kan hung lut che, Hmar nau fa leng ruol hai, 16 Martyrs Day tiin kan inhlan che. In the name of Lord Jesus Christ, and on the occasion of this Martyr Day, I am extremely happy to be with you as a chief guest. As Thikser said, that I have a lot of sympathy and respect for the Hmars. During my high school days and college, I used to have a lot of friends and who were closely associated with me. And my late father, was also always talk about many good things about this Hmar. And he said that, "Jenny, wherever you are there, and if you come across any Hmar community, you'll find them to be the most trusted and most simple and kind-hearted community, this Hmar, that you have to remember." So, wherever, whenever I meet any Hmar, to my deep heart, I automatically have a lot of sympathy. And today, that as teacher said, the sacrifice made by many people for the cause of this Hmar community, let the soul of these martyrs be prevailed upon and take forward our Hmar community. Because, as he said, Hmar community are available, scattered in the whole, almost whole world, isn't it, sir? Even USA, okay, England में भी बहुत Hmar है, that I know. And among the tribal communities, though, I have seen so many IAS and IPS officers from our Hmar community and who are doing wonderful things for the community, that I know them. So, keeping in view all this kindness and achievement of Hmar, I am extremely happy. Even here also, that I know that my brother is married to Hmar, S.R. Mohan, who always, what to say, talk about this Hmar also to me number of times. So it is a great blessing on his part. Even if he totally convert to Hmar, everybody will be very happy. And he is being loved by his wife also so much that he cannot leave his family even for a day. And regarding some help and all, that is my duty bound that to extend this kind of little things to you. So as long as I'm here, this kind of infrastructures that I can extend. There's no problem at all for this. And I'm extremely happy to get this shawl. This will be the sixth, seventh shawl from the Hmar community that I have received so many Hmar shawl from Hmar community. Because since I have, as I have said, I have been associated with the Hmar community from my childhood days because of my father. And just as a token of love, I'm bringing a little amount of only 10,000. Just, I would like to invite this organizing committee members to come and accept this little amount. Finance Secretary. A little amount, thank you so much. With this, let me wind up my speech. Thank you so much. Ei ram le ei hnam se mek hi siem ṭhatu ding. Awle, mipuihai rengin lo ngir ei tih, umna hmun seka. I request all of us to stand. thei kan ti, martar val ruol. Do rawh ka ra, dairil chang dun, hril nawng kan ti, Sakhmingthang Lui, hril pei kan ti, Zeram tin le. Insul hnung zuia pheikhai relin, ṭhangthar zalen suilung kan ruol. Tlawmngai salṭha tlau khawm zun rengin, hnam pum lunglai ṭhawng si. Virthli lengin leng del del si, suilung ruka vul zing raw se. Insul hnung zuiin kan hung ni, thim fin chitin chawiin. Martar chawimawina'n suilung kan ruol, hnam par mawi kung ni pei raw se. Hril pei kan ti, martar val ruol. Ei ram le ei hnam se mek hi, siem ṭhatu ding chu nang le kei, Sinlung suok nauhai ṭhang ruol ei ta, inthuruol tlawmngaina hung par suok ngei a tih. Ram le hnama ngir suok ding chun, siemtu Pathien hriet a poimaw. Ei ram le ei hnam siem ṭha dingin, ringumna indikna chel ei tih. Ei ram le ei hnam se mek hi, siem ṭhatu ding chu nang le kei, Sinlung suok nauhai ṭhang ruol ei ta, inthuruol tlawmngaina hung par suok ngei a tih. Manma si nauhai lungruolin, insui khawm zai rel nawk ei tih. Mi hmusit ding ei ram le hnam hi, in laia na ve naw maw unau. Ei ram le ei hnam se mek hi, siem ṭhatu ding chu nang le kei, Sinlung suok nauhai ṭhang ruol ei ta, inthuruol tlawmngaina hung par suok ngei a tih. Sinlung suok Hmar Paite, Thado, Vaiphei, Simte, Zogangte khawm, Zo hnathlak hai hi ṭhang ruolin aw, zai khat vawrin laituol leng ei tih. Ei ram le ei hnam se mek hi, siem ṭhatu ding chu nang le kei, Sinlung suok nauhai ṭhang ruol ei ta, inthuruol tlawmngaina hung par suok ngei a tih. Who is the scorer? This side, this side. Unau suopui India ram le Burma rama cheng ti ding chin, in en hrang bik ding ei lo um naw, hmangainain insui khawm ei tiu aw. Ei ram le ei hnam se mek hi, siem ṭhatu ding chu nang le kei, Sinlung suok nauhai ṭhang ruol ei ta, inthuruol tlawmngaina hung par suok ngei. hi. Ei ram le ei hnam se mek hi, siem ṭhatu ding chu nang le kei, sinlung suok nauhai ṭhang ruol ei ta, inthuruol tlawmngaina hung par suok ngei ti. Lunginsenhai, suolhai, chak loa lungruol taka Lalpa hlim le lawm tlaka kan hmang thei leiin lawmthu kan hril che. Kan hma tieng mi ṭhuoi pei dingin sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che.